Bon apremidi, sava, zot pe tann mwa? Bardou prezan? Bardou prezan, wi ou non? Bardou prezan? Non, li pa pe dir nanye. Li absan. Ale, Venkia, prezan? Prezan, misie. Ale, right, sava. To'nn avoy mwa to bann devwar, mo panse, mo'nn trouve la, mo pankor chek li, nou pou chek li ansam. Venkia, to'nn avoy mwa, non? Lor Python? Wi, misie. Ale, mo pou chek li la. E Goiram prezan? Wi, misie. Ale, right, to'nn avoye devwar Goiram? Non, mo pa'nn trouve. Wi, mo'nn avoye. Ale, nou pou chek sa la, si mo pa resi trouve. E Potar, Dolisha, pa'nn avoy devwar? Potar, ou pa'nn avoy devwar, Dolisha? Ou'nn gagn difikilte, si ou'nn gagn difikilte, ou dir mwa, mo pou re-ed ou. Dan WhatsApp, nou kapav fer bann call e ed twa. Korek? Me omwin dir prezan, swa si pa kapav dir prezan, avoy enn mesaz la pou mo gete. Korek? Ale, lot zan. Wi, dakor. Si pa kapav koze la, met lor WhatsApp. Ishad Baxon, pa'nn gagn devwar. Zame okenn pratik mo pa'nn gagn ar twa. Okenn devwar to pa avoy mwa. Misie, mo pe gagn difikilte. Me to bizin dir mwa depi avan, pou mo kapav regle. Zordi klas la, mo kapav ed twa? Non. Si to ti pe gagn difikilte, li pa kout boukou, get la dan chat. To nek avoy enn mesaz. "Sir, you know, I am having difficulties," tel zafer. Li pa difisil pou avoy enn chat message. Difisil, non? Si avoy enn chat message, to profeser pou ed twa. Me pa atann dernie ler, la to pe atann dernie ler, ler nou ena klas pou korize. Korek? Ale, Jawahir, ou pa'nn avoy mwa devwar? Mo'nn avoye, misie. Dan ki ete, WhatsApp? Wi. Ale, to re-bip mwa enn kout, to bip mwa, to avoy mwa enn mesaz. "Hello, mo'nn fini avoye." Parski mo'nn get dan WhatsApp, mo pa'nn trouv nanye. Ok, Lakshita, mo pa'nn gagn to devwar osi. Misie, mo'nn avoye. Hein, to'nn avoye, mo tousel ki pa pe trouve la. Ale, taler mo pou re-chek sa enn kout la. Ale, Priyanka, inn avoye, non? Wi, wi. To'nn avoye la? Kouma mo pe trouv tou sa la, la? Ale, mo pou re-rantre, mo pou cheke. Ramesa, inn avoy mwa devwar? Non, mo'nn bliye. To'nn avoye, me mwa ki pa pe trouve la. Ale, taler mo pou re-chek sa la. Si ena Ryan, Misie, non, mo pa'nn fer, mo'nn bliye. Pa'nn fer, ale, Toshini, inn fer devwar? Wi, misie, mo'nn fini avoy. Ale, mo pou cheke la. Bon, mwa, mo pou gagn letan pou chek pou tou zelev. Apre, mo pou cheke, mo pou chek pou enn de zelev zordi. Lerla, mo pou cheke, mo pou avoy enn feedback. Sankar, to pa'nn avoy mwa devwar? Misie, taler mo avoy. Hein, to an retar. Omwin, mo'nn gagn enn pwason dan file la. Ale, pa grav. Mo'nn badinn enn tigit ar zot. Mintnan, nou al get enn de devwar ki bann zelev inn avoye. Dan mo download, mo ena enn de devwar ladan, nou gete kouma li'nn prezant sa. Bon, sa, erer, pou Arushi, sa, nou get so devwar, enn kout, nou fer enn ti komanter. Arushi, ladan, li'nn ekrir grad 9, wi, li ekrir so nom, li ekrir so grad, e sa, program to calculate. E sa, nou pe record sa sesion la, bann zelev kapav gagn akse ar li. Program to calculate area of a square. Sa parti la, se so coding. Print, zot kone, print vedir li pou display lor lekran. Ki li pou display lor lekran? Program to calculate area of a square. Vwala, li'nn paret la. Isi, sa so result. Vedir ena de kolonn. Enn kolonn so coding, deziem kolonn so rezilta. E tre, tre bien fe. Print vedir li pou output dan lekran, get ki li pou output, program to calculate area of a square. E nek welcome to my software, sa osi inn paret. E get li servi enn komann apel input. Input vedir to pou aksepte enn lantre depi dan keyboard. E enn prompt, sa enn prompt sa, enter length, ok? Li pou dir user la enter length. User la, li tip 25 kom length. Li int la vedir li konverti li, fer li integer. Lerla li save li dan sa variab ki apel length la. Ok, li save li dan sa variab ki apel length la. Apre sa, ki li pou fer? Li pou calculate area. Length times length vedir li pou calculate area. Li fer 25 fwa 25 fer 100, area pou gagn valer. Vedir ena de variab ladan. Ale, mo dimann Bardou, ena de variab ki Arushi inn servi dan so program. Ale, premie variab, kouma apele, deziem variab, kouma apele? Bardou. Vwala. Bann variab ki Arushi inn servi, kouma apele? Dir mwa vit, vit. Ale, Bardou pa la. Nou demann Venkia. De variab ki Arushi inn servi, dir mwa ki variab li'nn servi. Variable. Input. Wi, non, input pa enn variab, li'nn servi length kom enn variab. Variable, to rapel, nou ti pe explike variable se sa box la, kot data rantre. Vedir length li enn variable, ok? Length li enn variable. Ale, Venkia, mo poz twa deziem kestion. Ki lot variab linn servi? Ki lot variab linn servi? Width. Redir mwa? Width. Non. Get dan premie program la, la. Dan premie program la, linn servi length kom enn variab. Vwala, e deziem variab, linn servi area. Vwala. Area. Wi, de variab linn servi. E si to rapel dan nou coding, ler nou ti pe explik sa sapit la, si nou kapav al re-back dan sa sapit la, get la, get dan zot notes, li ti dir variable. Bann variable, nou gard data tanporer laba. Get dan liv la, li ti explike. E nou ti dir enn variab, se enn plas kot nou gard data. Ok, kouma dan matematik, nou dir x, y, z, kot nou pran enn valer. E la, get la, li pe explike la. Variables. Get variable ki ve dir. Li enn plas dan memwar kot gard data. Li kouma dir enn bwat. Get isi, age enn variable. E age pe gard valer 25. E dan Python, nou servi bann variab pou gard data. Par exanp, number 1 enn variab, number 2 enn variab, sum enn variab. Korek la? Tou zanfan pe konpran li? Variable. Mo pran zot notes, mo re-explike, mo deza explike sa, variable. It's like a box, it's like a place in the memory which is used to hold data, keep data. Korek? Tro vit, tro vit? Ale, ale. Se ena bon la. Ale, ale. Nou kontign explike, nou explik variable. Mintnan, nou reget Arushi so devwar ki linn fer. Linn servi, to get bien, linn servi enn program, linn servi sa program la apel print. Ok, sa inn paret dan lekran, seki li ekrir dan inverted comma. E lerla, linn ekrir welcome, sa inn paret dan lekran. E ki komann linn servi pou gagn enn input depi dan keyboard? Linn servi komann input. Ler li dir input, dan bracket, inverted comma, enter length. Vedir sa enn prompt, sa pou paret la. E ler dimoun la bizin tipe. Ler dimoun la tipe 25 la, kot li pou rantre? Li pou rant dan sa variab, dan sa bwat ki apel length la. Tou zanfan konpran? Me selman li servi int. Int ki ve dir li pou konverti li integer, li pou fer li vinn enn whole number. Apre ki li fer? Sa bwat ki apel length la, get la. Sa bwat ki apel length la, si to le, to konpran li koumsa. Li fer enn bwat apel length, non? Length. Li gard enn valer. Ki valer Arushi inn garde dan bwat length? Li gard valer 25, si to get bien. Li gard valer 25 dan bwat la. E pou kalkile area, ki li fer? 25 fwa 25. 25 fwa 25 fer 625. E area, li output li. Li output valer area la. Ok? Tou zanfan korek avek sa? Kot Arushi inn ekrir bann kod, vwala sa so bann kod, e sa so rezilta ler linn run li dan Python. E lerla li fer bann screenshot, li montre. Kestion pou mwa la? Mo kapav kontigne? Wi. Ale, mo poz lot kestion aster, si zot konpran. Venkat fini reponn, mintnan Goiram. Goiram, ler nou get Arushi so deziem program, area of rectangle, korek? Area of rectangle. Ki sa premie lalinn la, ki li fer? Print ki li fer? Li montre ki program to calculate area of rectangle. Wi, sa paret dan lekran. Ok, tou seki li pou ekrir dan inverted comma, li pou paret dan lekran la. User la so lekran, user la pou trouv sa. Program to calculate area of sa. Ok, mintnan, ki de variab Arushi inn servi isi? Nou demann sa. Length, width avek area. Tre bien. Anfet, pa de variab, trwa variab Arushi inn servi. Inn servi length, width avek area. E dan zot liv, li explike ki ve dir variable. Variable, se enn plas dan memwar, li kouma dir enn bwat ki gard bann valer. Li kouma dir dan lakwizinn, nou ti pe travay, kouma dir bann pla. Bann pla, se to pou gard bann kiksoz ladan. Korek? E sa, bann lespas la dan memwar pou to fer bann kalkilasion. Tre, tre bien. To pe fer bien la. Mintnan, nou kontigne koze. Atraver sa, fwa la, mo poz enn kestion Baxon. Baxon, mo garson, ou pe swiv? Ale, Baxon la mem. Li pa la. Finalman, bwar dite. Baxon, ou la mem, mo garson? Ale, si Baxon pa la, nou pou poz kestion la enn lot zanfan. Ok. Nou demann Potar. Potar, ou la mem? Delesha? Wi, misie. Ale. Ki komann Arushi inn servi dan Python pou li kapav pran enn valer depi user la? User la kapav tipe. Li kapav input enn valer. Ki komann linn servi? Si pa kone, dir pas, lerla mo kapav donn sa lot zanfan. Non, pa kone. Non. Ale, si pa kone, avoy enn mesaz. Non, to pa'nn avoye. Ale, Bakson, to la mem? Mo gagn linpresion Bakson pa pe swiv klas, hein? Non, misie, mo la ti pe gagn problem ek mo mic la. Ale, right. Ale, si to gagn problem ar to mic la, prosenn fwa to chat, get koumsa to chat. Dir mic problem, get koumsa, mic problem. Mo fini kone. Pa les koumsa. Get la, mic problem. Korek? Vwala, to fini avoy mwa mesaz, lerla mo fini kone. To konpran? Ale. Mintnan, enn minit ar zot. Ale, nou kontigne, me ena bann zelev pe gagn difikilte, mo pou reexplik zot, e de lesharp pota inn koupe. Bon, mo pou redir zot bann komann la, enn minit ar zot, zot bizin rapel, mo pou poz kestion, zot bizin kapav reponn, hein. Bon, mo redir li. Bann zanfan pe swiv la, parski si mo poz kestion, zot bizin kapav reponn mwa. Get la bien. Komann print. Komann print, what is the purpose of the command print? Print, li avoy enn output dan lekran. Vedir tou seki to pou ekrir la, li pou paret dan lekran la, la, koumsa. Korek? La, mo'nn fini dir, mo poz zot kestion souvan defwa. E komann input, li pran enn valer depi dan to keyboard. Vedir, ler to dir input, dimoun la pou tipe, li pou avoy enn valer, 25, li pe tipe ninport ki valer. E sa so prompt, sa pou paret dan lekran, e dimoun la pou tipe. Vedir komann ki pou aksepte enn valer depi dan keyboard, li apel input. Vedir to pou tipe 25, keyboard la pou pran valer 25 la. Me kot li pou al gard li? Dan sa bwat la. Sa bwat la, kouma apele? Length. Length, li enn variab. Lerla li pou fer la ki to input, 25. Vedir 25 fwa 25 fer 625. Li pou avoy li dan enn lot bwat, enn lot pla. Ok, apel area. E la, print ki li pou fer, li pou output. Ki li pou output? Area equal to, e valer ki ena dan bwat la. Dan bwat area ki valer ena, 25 fwa 25 fer 625. Vedir li pou paret area egal 625. Mintnan, mo pe poz bann kestion, mo expect zot kapav reponn. Ale, right. Nou koumanse depi Bahadour la mem. Si li pa la, si li pa pe kapav koze, omwin avoy enn mesaz. Bahadour la mem, non? Ale, Bahadour, dir mwa sa program la, ki li fer sa? Seki mo pe highlight. Calculate area of rectangle. Tre bien. E ler li ekrir print, li met dan inverted comma, ki li fer sa? Print la, ki li fer? Li ekrir tou seki to'nn ekrir dan inverted comma, li ekrir li, li avoy li dan user la so lekran. User la pou trouv sa. Program to calculate area of a square. Me li mal ekrir la, calculate, li met de A. Bon, pa grav, me selman li'nn output tou sa la avek so, kouma li posib sa? Li'nn ekrir sa, sa inn paret dan lekran. Li'nn trise la, parski calculate, li'nn ekrir de A la. E la, li paret pa mem program ki li'nn run. Ok? Ale, right. Bon, si li'nn print sa, vedir tou seki ti ena paret, li ti bizin paret otomatik la. Korek? Ale. Mintnan, nou demann Poto Adolesa, ki komann Arushi inn servi pou pran enn valer depi dan so keyboard? Input. Tre bien. E ler li pe input, sa seki ekrir dan inverted comma, li enn prompt, sa apel sa enn prompt, li pou paret dan lekran la. Lerla, atraver input, li pou met enn valer. Ki valer Arushi inn mete atraver input? Ki valer sa? 92. To pe trouve la, sa valer 92. E 92 la, ki kote li pou al rantre? Kot li pou al save sa? Dan enn variab. Variab la, kouma apele? Ale, Bakson. Variab la, kouma apele? Length. Tre bien. Mintnan, mo repoz Bakson enn kestion la. Deziem lalinn, ki komann li pe servi pou pran sa valer 4 la depi dan keyboard? Si to anvi user la met valer 4, ki komann to pou servi pou li kapav tipe, li kapav input? Mo'nn fini donn repons. Input. Wi, to trouve, mo'nn fini al donn repons. E sa int la ki li fer? Sa int la ki li fer? Li konverti li an integer, enn whole number. E dan ki variab li al save sa? Width. Width. Lerla li pran length so valer, valer length komie li ete la? Ale, dir mwa ki valer length Arushi inn input? 92. E width, ki valer linn input? 4. Ah, e area konbien li pou vini? 92 fwa 4? 358. Wi. Apre sa lalinn la ki li fer? Sa lalinn la ki li fer? Kod, misie? Kod. Sa, wi, sa lalinn la ki li fer sa? Ki li fer sa? Ki so rol? Kot mo mouse ete? Ki komann sa? Komann la kouma apele? Li print. Print. Print ki li fer? Ale, print ki li fer? Dir mwa, vit, vit, ta. Mo'nn fini fer la, lao, plizier fwa mo'nn koze la. Print ki li fer? Ale, dir mwa. Calculate area. Non, mo garson, get lao, print, komann la nou'nn servi, print nou'nn servi plizier fwa. Print ki li fer? Li output dan lekran. Li output dan lekran. Get konbien fwa mo'nn servi lao, mo'nn dir print. Print, get la, li output dan lekran. Print, li output dan lekran. Get konbien fwa mo'nn repet sa. La, mo pe redemann twa, twa pe kone. Ale, print ki li fer? Ale, dir mwa, mo garson. Output dan lekran. Ale, ki li pou output dan lekran la? Seki ena dan inverted comma la. Ki ena dan inverted comma la? Area. Area equal to, get nek equal to la. Ayla, sa pou paret dan lekran, area equal to. Me si to pa met inverted comma, get la, to pa met inverted comma, li pou donn twa valer area ki'nn calculate la. Lerla so valer pou paret seki inn calculate la. Vedir 92 fwa 4. Korek? Ale, mo'nn explik sa plizier fwa. Mo espere, si to fer enn zefor, Baxon, pou get mo bann video. Si to pou get mo bann video, to pou konpran, me si to pa fer zefor pou get video la, to pa pou konpran. Mo dir twa fran. To bizin fer enn zefor get bann video la pou to konpran. Mintnan la, ena ankor program, fer enn zefor, to pou fer zefor pou konpran, to pou reisi. Me to pa pou fer zefor pou konpran, gete, to pa pou konpran. Mo gagn linpresion to pa'nn gete bann video la. To ti gete bann video la, Baxon? Wi, misie, mo'nn gete. To sir? Mo kapav poz twa enn de kestion lor seki to'nn gete? Wi. Ale, ale, mo pou poz twa la. Ale, nou pran enn lot zelev mintnan. Jawahir. Misie. Wi. Misie, sa program to calculate largest of two number, pa ti ena dan PDF la? Si pa ti ena, pa grav, li fer li la, nou pe diskit li. Ale, nou kontigne. La, nou demann Jawahir kestion, sa program la, ki li pe calculate la? The largest of two numbers. Bien bon. E la, mo redemann twa, print ki li fer? Print ki li fer? Li output sa informasion la dan lekran la. Wi, anfet, li pa enn ekwasion, li enn text sa, li dan inverted comma, li enn text. Sa paret dan lekran. Kifer li paret dan lekran? Pou user la kone program la ki li fer. Program la ki li fer, li calculate the largest of two numbers. Ale, mintnan, user la bizin tipe, li bizin input. Atraver ki komann li pou input? Se input. Input, to pe dir user la, enter number 1. Enter number 1. User la, enter number 1. Ki valer user la inn enter pou for number 1? Dir mwa. 2. Bien bon. Mintnan, deziem lalinn, li dir input number 2. Korek? Ale, number 1 la, li al save li. Kot li al save li? Li al save li dan enn bwat ki apel number 1. To rapel nou ti koz variab. Ok, be vwala, li al save li dan sa bwat ki apel number 1 la. Vedir enn bwat pou number 1 e enn lot bwat pou number 2. Number 1, ki valer inn gagne la? 2. Mintnan, li pe dir input number 2. Ale, right. Ki valer Rishi inn input pou number 2? 5. 5. To trouve la, 5. Li inn input 5. Vedir li inn input 2 avek 5. Ale, lakel pli gran? Number 1 pli gran ouswa number 2 pli gran? Number 1 li 2, number 2 li 5. Lakel pli gran? Number 2. Number 2. Akoz sa, li dir largest is number 2. Bon, kouma li fer sa? Rishi inn ekrir enn komann if. Get la, if. E la, so kondision. Kondision la ki vedir? Enn kriteria sa. Li dir if number 1 is greater than number 2, li pou print, print vedir li pou output dan lekran, largest is number 1. Bon, zanfan, si number 1 pli gran ki number 2, vedir largest ki ete? Number 1. Si number 1 pa largest, number 2 li largest. Dakor? E dan nou ka, number 2 li largest, parski number 2 li 5, number 1 li 2. Vedir la, seki li ekrir, li ekrir enn if condition. If, kouma ekrir? If, e number 1 greater than number 2, get enn kolonn la, kolonn vedir de pwin. Ok, lerla li print. Si number 1 pli gran, else, ena de pwin, kolonn, number 2. Ok, vwala, li fer sa program la, program la marse. Mintnan, enn lot program li esey fer, mo pa kone si zot pe konpran li. Get bien, sa enn loop sa. Ki vedir loop? Repetision. Get dan mo video bien. Ale, nou demann kestion Priyanka. Ki vedir loop, Priyanka? Ale, Priyanka pa pe swiv. Poligadou, ki vedir loop. Loop vedir repetision. Ki vedir loop? Repetision. Ok? E get la, loop la, li koumanse, li kouma dir enn konter. Konter la, li pou koumanse 1 a 10. Vedir 10 fwa li pou fer loop la. E 10 fwa ki li pou print? X so valer. Ok? Al get mo video laba, mo'nn koze sa. Li pou print x equal to 0, 1, 2, 3, 4, li ale. 0 a 9 fer 10 fwa. Vedir, li pe print sa statement la 10 fwa. Vwala. E sa li'nn fer li, li pe print sa 10 fwa. 10 fwa li pe fer enn travay la. Ok? Bon, sey get sa enn kout, si zot poz mwa kestion, mo kapav reponn zot. E la, enn lot program ki Rishi inn fer, lor Python, get sa program la, mo poz zot kestion. E zot gete kouma ekrir enn loop la. For x in the range of 10, vedir 10 fwa. 10 fwa li pou print x so valer. Me x so valer li sanze. Kifer li sanze? Parski x li pou 0, 1, 2, 3, 4, ziska 9. Li pou fer 10 fwa. Ok? Vedir enn loop, enn repetision. Nou ti fer so pratik sa. Mintnan la, get sa program la ki Rishi inn fer. Mo espere zot, si zot kapav fer, mo pou gete ankor enn de zelev so bann program la. Ale, check sa program la, mo poz kestion la dan enn minit. Ok, nou kontigne recording. Bon, dan sa program la, kot li pe allow the user to input the age. E si li pli gran ki 21 an, li pou dir li enn adult, me dan ka Moris, li 18 an, hein. E if the age is greater than 21, younger, if the age is 20 or less, younger, younger. Ah, dakor. Vedir si li pli gran ki 21, li dir li enn adult, oubien else li pou apel li enn youngster. Vedir enn teenager plito. Me dan ka Moris, li 18 an, ha. Ok, me pa grav. Mintnan, mo explik sa program la. Get la. Ler li ekrir print, vedir dan lekran li pou paret sa, seki li'nn ekrir. Vwala, program to show if a person is an adult. E ler li fer input, user la pou gagn drwa tipe, ki li pou dir enter age, li pou tipe. Input vedir input, li tipe. Ki valer li pe mete? Be, 11. E 11 la pou rant dan sa variab, dan sa bwat ki apel age la. Aster li cheke. Si laz pli gran ki 21, bon, li tip 11, li vedir li pa pli gran ki 21, li pa enn adult, vedir youngster. Youngster vedir enn teenager, vedir enn teenager. Vwala, sa tas la li'nn fer, e travay la bon, parfe. Ok. Korek, kestion pou mwa? Ok, mintnan nou poz kestion, Pota Mukshada. Pota Mukshada, ou la mem? Non. Si li koupe la dan 9 minit, nou pou re-rantre la. Ale, kouma apel sa if? Lerla enn kondision else, nou apel sa selection. Vwala, si nou al dan zot programming, nou gete, nou explik sa selection. Vedir ler ou ena swa pou fer, vwala, li koumsa. Vedir nou servi enn decision box pou fer sa. Enn decision box vedir decision symbol. Vwala, if, nou servi if, if. La, dan sa ka la, mark pli gran ki 40, la, li ena enn semin. Souvan, li fer lot semin. Si li vre, li fer sa semin la, si li fos, li fer sa semin la. Li ena de swa. Samem nou apel sa, si to le, nou apel sa selection. Selection vedir ou gagn drwa swazir. Swa ou fer drwat, swa ou fer gos. Nou apel sa selection. Korek? If then else vedir selection. Swa nou apel sa condition. Dakor? Vwala. Mintnan, nou get enn lot coding. E Rishi inn fer task 2. Write a program to calculate area of a circle. Vwala, la li'nn print. La, mo bizin poz enn de kestion la. Gopal, sa va? Wi, misie. Ale. Print ki li fer, mo garson? Print ki li fer? Dir mwa enn kout. Li montre sa dan lekran. Wi, tre bien. Nou apel sa display dan screen. Li pe montre sa dan lekran la. Bien bon. Mintnan, to pe anvi dir dimoun la, donn mwa enn valer radius. Dimoun la pou tipe. Atraver ki komann to fer sa? Input. Bien bon, input. E int ki li fer? Li konverti. Li enn integer. Wi, li konverti sa input la an integer. E kot li al save sa? Dan ki kote li al save sa? Seki to tipe la, li al save li enn plas. Ki kote li al save sa? Kouma nou apel sa? Li al save sa dan enn variab. Samem dan variable la. Li al save sa dan enn variab. E variab la, li kouma enn bwat. E isi, Arushi, ki variab linn servi pou gard sa valer la? Radius. Tre bien. Bwat la apel radius. Get sa bwat la apel radius. E nou get enn kout bien, ki valer Arushi inn tipe pou sa radius la? Ki valer linn met dan sa bwat la? Ale, enn lot zanfan reponn, Ramesa, ki valer linn mete, Arushi, dan sa program la pou radius? 20. Tre bien, 20, get li la. Zot trouv li, 20. Linn input 20 ladan. Korek? Ale, pi, pi li enn constant, ki valer pi inn gagn? Dir mwa enn kout, Ramesa? 3.14. Wi. Lerla linn fer enn kalkil. Toshini, ki kalkil linn fer pou calculate area of a circle? Ale, Toshini, ki kalkil linn fer pou calculate area of a circle? Radius times radius times pi. Tre, tre bien. Radius times radius. E times la, linn fer li par asterisk. Asterisk vedir multiply. Vedir radius times radius, zot trouve times sa, times sa, miltiplikasion, radius fwa pi. Vedir R square, R square, vedir radius times radius times pi. Vedir pi R square, pi times R times R. Vedir pi R square, vedir formil pou calculate area of a circle. E kot linn al save sa, Toshini? Ler Arushi inn fer sa kalkil la, kot linn al save sa? Dan ki bwat linn al save sa? Linn al save sa dan enn variab. E variab la, kouma apele? Ki nom linn donn li isi? Sa kalkilasion la, rezilta de kalkilasion la, li pe save li dan enn variab. Variab la, kouma apele isi? The area of the circle is. Non, variab la apel zis area, get li la. Bwat la, so nom apel area. Parski li fer kalkil la isi, li al gard li dan sa bwat la, sa bwat la, li apel area. Ok, li koumsa la. Sa bwat la, so nom apel area. E ki valer li mete dan area la, se depan, si li met 20, li pou fer 20 fwa 20 fwa 3.142, rezilta la, li vinn 1256, li pe gard sa dan area. E dernie lalinn, print la, ki li fer sa, mo tifi? Li output informasion lor lekran. Tre, tre bien. Seki li met dan inverted comma, li pou output sa dan lekran. Ok? E la, sa bout la, li pa met dan inverted comma. Kifer? Dir mwa sa. Kifer? Pou li gagn repons area la, seki linn kalkile lao la. Tre, tre bien. Vedir, si li pa met sa dan inverted comma, vedir dan sa bwat la, andan ki valer li ena. Vedir valer ki linn kalkile. Sa valer ki linn kalkile la, setadir 1256 pou paret. Tre, tre bien. Vedir, si to met sa dan inverted comma, li pou paret kom enn text parey. Si to pa met li dan inverted comma, li pou donn twa so valer ki ena dan bwat la. E to separ li par enn virgil isi, to trouve. Tre bien, ok? Tre bien. Mintnan, nou get enn lot kestion, nou poz enn lot zelev kestion. Bon, Sankar, sa va? Bonzour. Ale, dir mwa, sa komann la, ki li fer? Sa komann la, kouma apele? Premie komann la, kot mo mouse ete. Print. Ki li fer? Li display text la lor lekran. Tre, tre bien, mo garson. Sa text ki dan inverted comma la, li display dan lekran. E vwala, isi, li pe display li la. Bien bon, to'nn bien reponn. Lerla, ki komann linn servi apre sa? Ale, kontigne, Sankar. Wi, misie. Ki komann linn servi? Deziem lalinn. Input. Ale, kifer linn servi input? Pou enter first number. Tre bien, pou enter first number. E kifer linn servi int? Pou ki input li transforme, li vinn an integer. Tre bien. Text la, li vinn an. Tre bien, text la vinn integer. Bien, bien, to'nn bien reponn. E kot li pe al save sa? Dan number one. Number one, ki ete sa? Enn variable. Tre, tre bien. Enn variab, li koumadir enn plas dan memwar, li koumadir enn bwat, e li gard valer. E Arushi, ki valer li mete pou number one? Ki valer li input pou number one? Ki valer inn rant dan bwat la? Trwa. Trwa, bien bon, to'nn bien reponn. Ale, nou donn lot zanfan aster. Venkia. Apre sa, ki komann Arushi inn servi? 24. 6. Ki komann linn servi apre sa? Nou pa pe swiv. Enter second number. Wi, ki komann linn servi dan so coding? Input. Wi, vwala, ler linn fer input. E ki kote linn al save sa? Ler linn met number la. Linn al save li dan enn variab ki apel number 2. E ki valer linn input? Number. Wi, vwala. Ki valer linn input? Number 6. 6. Ale, lerla linn reservi enn komann apel input pou gagn ankor enn valer. E linn met 12. E linn al save li dan enn lot bwat ki apel, enn lot variab ki apel number 3. Vedir linn pran number 1, number 2, number 3, linn met sa dan trwa variab, trwa bwat. Premie bwat la apel number 1, deziem bwat apel number 2, trwaziem bwat apel number 3. Li koumsa, trwa bwat, enn bwat, de bwat, trwa bwat, li mete, li met bann valer andan sa. E ki bann valer li met dan sa bann bwat la? Se 3, 6 avek 12. E li servi komann input, input, input trwa fwa pou gagn sa valer la. E la, kifer li fer sa? Get la, ki li pe fer la? Dir mwa ki li pe fer, 24. Li pe fer average. Tre bien. Li pran number 1 so valer, li pe azout avek number 2, avek li pe azout avek number 3. Setadir li pe pran 3 plis 6 plis 12. 3 plis 6 plis 12, konbien li fer sa, mo tifi? Ale, 3 plis 6 plis 12, konbien li fer sa? Ale. 21. 21. 21 diviz par 3, konbien fer? 7. 21 diviz par 3. Mo panse Arushi mal fer kalkil la. Kar li pa'nn met braket, akoz sa li pa'nn vinn bon la. Li vinn 7. Li vinn 7. So kalkil pa bon. Bizin enn erer, kar li pa'nn met braket la. E li pa'nn met braket, sa divizion la, inn al zis pou number 3. Dapre mwa, ena enn erer la. Li bizin met so braket. Li bizin fer number 1, number 2, number 3 dan enn braket. Lerla li diviz par 3. Akoz sa so kalkil pa bon. Dakor, li kalkil average, ena output. Be ena enn erer dan so coding la. Ok, zot trouv li la. Li bizin korize. Ena enn erer dan so coding. Mintnan, la, nou pe get ankor lot komann ki linn ekrir. Nou al lao, 24, mersi. Aster nou demann lot kestion, enn lot zanfan la, hein. Goiram. Wi, misie. Ale, task 5. Ki li pe fer dan sa program la? Li pe convert feet into meters. Ale, right. To konpran ki feet enn unit sa. Li pe fer li vinn meters. Wi. Ale, premie, enn koupe la. Ale, si koupe, nou pou re-rantre. Ala, nou continue record. Bann zelev pe rantre anmemtan. Me zot pe trouve bann program ki bann zanfan la inn ekrir, li interesan. Nou pe aprann boukou kiksoz avek li. Ena bann ti fot ladan, nou pe korize pou zot konpran sa bann coding la. E seki gagn difikilte pou fer li, li dir mwa, mo pou sey ed li. Korek, mo pou sey ed li. Me sey get mo video, tousala, zot pou gagn konpran kouma rann sa bann program la. Ok? Ale, mo krwar, ena ankor zelev pou rantre, inshallah, kar li dan waiting. Mintnan, Goiram, sa va? Wi. Ale, dir mwa, print ki li fer, print. Li output sa mesaz la ki ena dan inverted comma la. Tre bien. Apre sa, ki komann Arushi inn servi? Input. Kifer li servi input? Pou dimoun la kapav type so valer. Tre, tre bien, mo garson. Zoli repons. Korek? E ler dimoun la type sa valer la, ki li servi, Arushi inn servi sa komann la, kifer? Pou convert answer la, fer li vinn integer. Top, top. Tre, tre bien. Mo bien satisfe avek repons la. Kontigne. Lerla, ki li fer? Li sa al save li. Kot li al save li? Save li dan so variab feet. E top, top. Li al save li, to'nn bien servi sa mo la, variab. Li al save li dan enn variab. E variab la, so nom to'nn donn mwa. E to'nn dir mwa, li apel feet. Tre, tre bien, to'nn bien explik mwa. Mo le tou zelev explik mwa koumsa, parey pou parey la. Ok? Vwala. E Arushi inn servi enn lot variab apel rate. E li finn donn li enn valer. Ok, donn li enn valer. Swa enn constant, nou kapav apel li, swa enn variab apel rate. Lerla li fer feet multiply by rate, li gagn an meter. Ok, li fer enn kalkilasion la. Korek? Touletan ler ena equal to, to travay kote drwat, to avoy repons la kote gos. La, lerla, Arushi inn ekrir feet. Get bien kouma li ekrir sa. Feet, virgil. Apre dan inverted comma, get ki li ekrir. Kifer li fer sa? Ale, sey explik mwa ki pe arive la. Get la. Ler sa feet la, Goiram, li pa met dan inverted comma. Vedir dan bwat la, so valer, sa valer ki ena dan bwat feet la pou paret. Ki valer Arushi ti tipe? 4. Get sa 4 la paret la. To konpran li? Lerla, virgil, seki li met dan inverted comma la, li pou paret enn text parey pou parey koumsa la. La. Lerla, ki li fer, li remet meter. Me meter, se seki li al fer kalkil la, li pa gagn valer, sa valer la pou paret. Apre, li remet virgil, li met meters dan inverted comma. Vedir text la pou paret. Vedir, si to konpran bien, seki Arushi pe rod fer, ena enn konbinezon isi, variab, text, variab, variab, vwala, e re text. Vedir, si enn variab, li pou al tir valer la, li pou vini. Si enn variab, to pou remarke, li pa dan inverted comma. E si enn text, li dan inverted comma. Li enn variab, li pou al tir valer la ki ena dan bwat la, li pou vini. E si enn text, li dan inverted comma. Vwala seki Arushi inn rod fer, li servi variab, so valer, lerla li met enn text, lerla li reservi variab, e li remet enn text. Ok, vwala seki li fer. Mo espere zot konpran program la. Mintnan, apre Goiram inn bien reponn, nou pou dimann Jawahir. Jawahir, mo espere to reponn mwa parey. Ale, dan 6, ki pe arive la, explike. Convert pounds into kilogram. Tre bien, convert pounds into kilogram. Ale, kontign explike kouma li explike. Ale. Print ki li fer, dir mwa. Li display text la. Wi, sa text la. Wi, dan inverted comma, text la, li display li dan lekran. User la trouv sa dan so lekran. Ale, kontigne apre. Ki komann li servi? Input. Kifer li servi input? Si, kan li pou enter, li pou gagn enn valer. Bien bon. E kot li plase, kifer li servi int? Li servi integer. Bien bon. E kot li al save valer la? Pound. Wi, pound la ki ete sa? Enn variab. Tre, tre bien. Aster rate ki ete sa? Dir mwa rate ki ete sa? Enn variab. Wi, bien bon. Parey variab vedir enn bwat koumsa. E ki valer ena dan rate? Dan bwat la, ki valer ena? 0.45. Bien bon, bien bon. Bien bon. Aster li pran valer pound, seki to'nn input la, setadir sa 50 la, li miltipliye ar rate, setadir 0.45, sa rezilta la, kot li al save sa? Dir mwa enn kout. Dan kilogram. Kilogram la ki ete sa? Enn variab. Tre bien. Dan enn lot bwat ki apel kilogram, li al save li laba. Apre sa, sa komann la ki li fer? Li display sa. Bien bon, li seki ena andan. Wi. Me selman sa pound la, kifer li pa'nn met li dan inverted comma, dir mwa? Akoz li pou dir sa, seki valer ki enter la. Bien bon. Vedir valer ki ena dan bwat la paret. Ok? Apre sa, kifer li met sa dan inverted comma? Pou li vinn parey laba. Wi, bien bon. Aster sannla, kifer li pa'nn met inverted comma? Akoz li pe met enn valer. Wi, so valer ki'nn kalkile la, sa valer ki'nn kalkile, ki ena dan bwat la, li pou display li. E sa, lerla, li rekol enn text ar li. Sa text la paret la. Eski to'nn gagn konpran? Wi. Ale, tre bien, to'nn bien reponn. Pena okenn problem ladan. Bon, bann zelev ki pe gagn difikilte pou rantre, mo panse taler bannla bizin reget video, parski bannla pe pran tro boukou letan pou rantre. Ok. Mintnan, nou preske fini. Sales, mo panse zot pou konpran ki Arushi inn fer. E generate, oh, ena enn zafer ladan ki pli interesan. Sa program la bien, bien interesan. Get sa bien. E nou demann Lakshita sa kestion la. Ale, sa program la, ki li pe fer sa? Li pe generate a random number. Bien bon, a random number. Bann random number la, ant ki sif a ki sif li pou ete? 0 a 9. Wi, ale, right. Mintnan, la, li servi enn komann import. Import random, se enn komann ki servi dan Python. E lerla, pou li generate random number, li ekrir enn komann random dot rand, R-A-N-D, int, vedir integer, vedir dan bracket 0 a 9. Ler to met 0 a 9, vedir li pou fer bann random numbers ant 0 a 9. Li pou donn sa enn variab, variab la apel number. Me pou to trouv li, twa, li ekrir print number. Ler li ekrir print number, vedir sa random number ki gagn la, li pou paret. E dan sa ka la, ki random number inn generate? 5. 5. Ale, mo poz twa enn kestion. To kone zwe loto, bann dimoun zwe loto. ok? E si to ti anvi ki bannla generate bann random number ant 1 a 40, ki modifikasion ti ena pou fer dan sa komann la? Ale, right, nou get enn kout. Kouma to ti pou ekrir li pou li generate bann random numbers ant 1 a 40? Sa enn travay inpe difisil, mo pe demande, mo gete ki zelev pou konpran. Ki sanzman to pou fer ladan? Alexandra kone, dir mwa, si Lakshita kone, dir mwa. Ti kapav dir bann 10 yo. Ale, right. Vedir, to kone zwe loto, bann dimoun al zwe, li tir bann sif, mo krwar, ant 1 a 40, non? Wi. Ale, kouma nou pou kapav generate bann random number ant 1 a 40? Ki nou bizin sanze ladan, dan komann la? 0 avek 9, tir li vinn 1 a 40. Tre bien. Vwala, 0 a 9 nou tir li, e dan so plas nou ekrir, vwala, tre bien reponn. E nou pou fer sa vinn 1, 1, e sa nou pou fer li vinn 40. E lerla li pou generate bann random number ant 1 a 40, zwe loto. Korek? Lerla to pou print. Nou espere zot konpran ki vedir print number, parski variab la pou gagn valer, lerla li pou print li. Ok, mintnan nou preske fini ar sa. Nou explik boukou, boukou kiksoz ladan, dan sa programming la. Ok, mintnan nou retourne la. Bon, la, nou demann enn lot zelev, kisannla so tour. Priyanka pa'nn reponn ditou. Nou demann Priyanka, Sophie, sa mo panse. Nou pou demann li sa task 9 la ki pe fer. Ale, Priyanka la mem? Wi, misie. Ale, right. Ok. Sa program la, seki Arushi inn ekrir, mo ti avoy zot la, ki li fer sa? Li, mo pa kone, misie. Ale, right, nou demann Baxon la. Parski si to gete, li ti fek explik sa, mo gagn linpresion to pa pe swiv, ale, pa grav. Baxon, to pe swiv, mo garson? Wi. Ale, dir mwa. Sa premie lalinn, sa, get, ler to get sa program la isi, nou ti run sa la, vedir li pou generate bann random number. RAND vedir random, li pe generate bann random number ant 0 a 9. Number pe gagn sa valer la, variab la, lerla print vedir li pou display dan lekran. Li pou generate bann random number ant 0 a 9. Dakor? Li print li dan lekran. Mintnan, la, mo demann enn kestion, ki pe arive la? Li pou generate random number ant komie a komie? 0 ek 12. Tre bien. E kot li pou al save li? Ale, dir mwa kot li pou al save li. Random. Wi, non, li pou al save li dan number 1. Kot li pou al save li? Dan number 1. Mintnan, number 1, ki ete sa? Wi, number 1. Wi, number 1, ki ete sa? Sa mo pa dir la. Wi, wi, wi. Me number 1, ki ete sa? Dir mwa. Ale, mo pe atann twa dir, parski mo kone to pou al dir sa mem la. Number 1, ki ete sa? Number 1, li enn variab. Ki ete sa? Li enn variab. Li koumadir enn bwat ki gard enn valer. Misie, variable. Wi. Vedir, ler li pou generate sa random number la ant 0 a 12, li pou al save li dan variable ki apel number 1. Li pou rant dan sa bwat la. Sa bwat la apel number 1. Korek? E lerla li pou print the first number, li number 1. Vedir la li generate enn random number de 4. Lerla li pou generate enn second random number. E second random number la, li pou ant 0 a 12. Kot li pou al save sa, Baxon? Vit, vit. Number 2. Number 2, li enn variable. Li pou save li dan enn variable ki apel number 2. Dakor? E la, li pe gete number 2, seki li fer la, se 11. Apre sa, ki li pou fer? Li pou pran number 1 avek number 2, li pou azoute. Vedir 4 plis 11 fer twa 15. E li pou output the addition of the two random numbers. Korek? Bon, zot konpran li sa, task la. Mintnan, isi, nou poz kestion, Mati, Mati, ou la mem? Ale, right. Isi, ki pe arive dan sa lalinn la, mo garson? Vit, vit. Ale, li pe generate enn random number ant 0 a 20. Korek? E li pe save li dan enn variab ki apel number 1. Ok, to konpran li la? E la, li pe print sa text la, plis sa valer number 1 la. E sa ki pe paret. Get first number, li 12. E la, Mati, to kapav dir mwa isi ki pe arive? Li pe generate enn second random number ant 0 a 20. E li pe save li dan enn variab ki apel number 2. E la, li pe display li dan lekran. Ale, mo repoz twa kestion, Mati. Sa lalinn la ki pe arive, mo garson? Fer enn zefor. Ale, Priyanka, Sophie. Priyanka, Sophie, fer enn zefor, mo tifi. Ale, Priyanka pa pe swiv. Misie, ankor repet. Priyanka, Priyanka, mo dir twa, to pa pe swiv klas, to pe get televizion laba, desin anime. Ok, be la, li pou difisil. Mwa pou repoz twa kestion, parski mo gagn linpresion to pa pe swiv. Ok, parski trwa fwa mo dir, premie lalinn, mo dir mem zafer, mo dir, deziem zafer, mo dir parey, trwaziem fwa, mo poz kestion la, zot pa pe kone. Vedir to pe get televizion, kontigne get televizion. Korek, pa kapav repoz kestion, parski get la, mo dir enn zafer, mem zafer, mo pe repoz deziem lalinn, trwaziem lalinn, to dir mwa repoz kestion. Vedir to pa pe swiv. Korek? Ale, get televizion laba, taler lot zour to repoz ar mwa. Ale, mintnan, nou poz enn lot zelev kestion. Gopal, li pran sa trwa random numbers la, ki li 12, li 5, avek li 14. Ki li fer ar sa? Misie, li miltipliye touletrwa. Wi, li miltipliye touletrwa. Me selman, ki li dir fer la, multiply. Ok, vwala, li miltipliye sa trwa sif la, li gagn save li dan enn variab apel answer, e la li display li dan lekran. Vedir 12 fwa 5 fwa 14, li miltipliye li, li gagn 240. Korek? Ale, right. Mintnan, nou preske ariv lafin de sa pratik la, e nou get Arushi so devwar. Mintnan, rapidman, nou pou get enn lot zelev so devwar. Ok, vwala, nou gete si ena enn lot zelev so devwar. Nou pou rant dan downloads. Mo panse ena enn lot zelev inn avoy mwa devwar, nou get enn kout. Vwala, Goiram inn avoy mwa devwar. Nou pa pou gagn letan diskit tou. Ale, mo espere tou zanfan pe trouve Goiram so devwar. Goiram, e grad 9, vwala so devwar, li'nn fer sa dan Python compiler. Tre, tre bien, li'nn input length avek width, li'nn kalkile area, li'nn print area, sa so rezilta. Enn zoli travay, top. E la, li'nn kalkile. Misie, task 2 la, mo bliye azout pi, mo'nn reazoute, mo'nn avoy ou. Ale, pa grav, li'nn eseye. Li'nn bliye azout pi ladan, parski li pa ti konn formil area of circle, me touzour pa mal, zoli travay, mo apresie. E la, li pe azout trwa sif. E get ladan, Goiram inn fer enn zafer interesan. Li met so bracket. Arushi pa ti met bracket. Akoz sa, so repons pa ti bon. Korek, li met bracket ladan, li ferm tousala dan bracket. Akoz sa, mo panse so repons li pou bon. Parski 6 plis 4 fer 10, plis 2 fer twa 12, 12 divize par 3, li fer twa 4. Ok? E mo panse li bon. Ok? Mintnan, nou kontigne. E Arushi pa ti met bracket, akoz sa, li pa ti fer gagn so repons korekteman. Mintnan, ladan, li fer bann task, vwala, li fer sa tre, tre bien fe. Ok, tou so bann repons li'nn kalkile. E li mem save bann feet, mo trouve li fer bien. Mo panse li fini konn programe dan Python, ki enn tre, tre bon soz. Li fer zoli travay, mo pa gagn letan check tou, me li bien bon, ok? Mintnan, nou pou check enn lot zelev so travay ankor. Misie, wi. Joaya pe dir inn avoy ou, parski so mic pa, inn gagn problem so mic avek akoze. Pe dir ou check enn kout. Ale, me selman li kapav avoy mesaz, get la, mic pa travay, avoy mesaz. Ale, nou pou cheke la enn minit. Me vwala, les nou get Venkia so devwar. Venkia inn avoy mwa trwa file. Ok, tre, tre bien fe. Get la, li fer so program la, li'nn run li, print length. Mo panse Venkia osi fini kone kouma programe, li pena difikilte. Very good job. Nou get ankor bann ti soz ki li'nn avoye. Omwin li'nn eseye, li'nn eseye, pa bien eseye, me bien eseye. Ok, Chanvi, li'nn fer so travay. Wi, li pe ekrir bann kod, li pe run tre, tre bien. Very good work. E nou get ankor travay pou bann zelev. Ok, vwala. La, li'nn avoy so devwar. Li'nn fer li, li'nn met so nom, so klas, so Python, li'nn ekrir so bann komann. Tre, tre bien, tre, tre bien. Mo pena okenn problem pou li. Mintnan, nou pou sey get enn de zelev ki pou dir mwa lor WhatsApp pou check zot travay, ok? Bon, si mo pou rant lor WhatsApp, lerla mo pou tegn sa recording la. Ok, vwala. E la, nou pe record Jawair so travay, get li'nn fer sa la, li'nn ekrir so nom, li'nn prezante, practical, li pe fer so bann tes. Enn tipe parey kouma Venkia so travay. Ok, linn bien prezante. Wi, zoli travay. E la, li prezant so bann task bien. Top, top. E sa pli zoli ankor, li montre so Python, PyCharm. PyCharm, se so IDE, kot li ekrir so kod. Sa mo pli apresie. Get la, li ekrir sa dan PyCharm, e sa so rezilta pe paret. Sa mo pli zoli travay, mo koumans trouve la. Ok, zot tou pe trouve la, mo pe koze la, hein. Vwala, lot task. Sa mo panse enn excellent job. E deryer, mo ti pou dir twa, avoy sa dan group pou lezot zelev gagn akse avek sa file la. Li top, si to kapav share sa dan group. Ok, zoli, zoli travay, top, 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 top. Excellent, excellent, excellent work. Ok, tre, tre bien fe. Mo pa kapav check tou la. Me enn de bann zoli travay ki mo gete, anba li ekrir assignment completed. Si ti ena pou donn enn pri, nou ti kapav donn li enn pri la. Bon, mo donn li enn ti felisitasion. Ok, mo trouv sa enn zoli travay, top, mo bien apresie sa travay la, bien prezante pou Jawahir. Ale, mintnan nou pou check ankor enn lot de zelev so travay. E pou fer sa, mo bizin stop sharing screen, parski kifer, mo pa pou kapav les zot gagn akse ar. Kontinie la. Ok, nou re-rant dan nou download, kapav nou pou gagn pou tou fini avek lot sheet la. Si li fini download. Non, pa ankor. Sipoze paret la, non? Mo krwar sa, sa. Ok, sannla pou sannla sa. Pa ekrir non. Mo krwar pou kikenn sa. Sannla, mo finn download. Ki zelev sa? Misie, pou mwa. Sannla? Toshini. Toshini, ale, right. Bon, Toshini, so travay, li bien prezante, li ekrir so task. Tou sinpleman, li ti kapav ekrir so non lao, me prosenn fwa, kapav dan prese. Me travay la, so travay, li bien fer. Li met so kestion la, e li fer sa dan online compiler la. Bien bon. Li ekrir so bann kestion, li ekrir calculate area of square, mo trouve, e li rann li, li gagn repons dan so shell. Tre, tre bien fe. Ok, la nou pe get bann devwar, bien fe, top, top, top. Li fer tou so bann kalkil. Wi, la li fer malin li. Li met tou so bann kalkil la dan enn sel program, li rann tou, li gagn tou so repons. Li bon, mo apresie sa lide la. Ok, lide la bon. La, li convert bann feet, vedir nou kapav dir Toshini finn vinn programer. Li kapav programe, li ekrir so bann program tre, tre, tre bien fe. Mo pa krwar Python to pou gagn problem. To fini konpran Python. Ok? Ale, ale. Nou get enn lot pou lot sheet la pou nou pa tro perdi letan. Parski pou ena ankor zelev so bann travay pou gete. Mo krwar sa pou lot sheet la, sa. Non. Lot sheet la, mo fek download la. Ale, enn minit, zot. Ale, sa va? Ale, nou get enn kout kisannla so tour. Bann zelev ki prezan. E Dolesha Potar. Ale, right, koumanse. Sakenn so tour la, hein, dapre. Set of instructions. Wi. Set of instructions which allows the computer to do a specific task. Program. Tre bien, program. Non, atann, a set of instructions which allows a computer to do a specific task. Mo panse program. What is a program? A program is a set of instructions which allows the computer to do a specific task. Mo panse isi, ti bizin met program, ok? Dapre mwa, program. Ale, right. Vedir si nou ti fer li koumsa, nou ti pou met sa program. Ale, right. Ale, lot zelev kontigne. Omwin si taler nou sanze program. Ah, rate. Ale, lot zanfan. Ale, apre Dolesha, Maxon. A line of code in a program. Wi. Selection. Non, mo garson. Misie, non, sorry, loop, loop. Non, mo garson, pe poul la. A line of code. A line of code in a program. Ale, nou donn sa kestion la, Jawahir. Ale, Jawahir. Wi. Non. A line of code in a program. Mo panse nou apel sa statement. Ok, statement. S-T-A-T-E-M-E-N-T. Bon, mo pe kapav ekrir bien. Lot zanfan, Mati. It is used to control the flow of instruction. Selection. It is used to control the flow by which instructions are executed. Flow of instruction. Mo panse flowchart. A flowchart is used, non, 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 pa flowchart. It is used symbol to represent a sequence. Mo panse la ki flowchart. Ok, flowchart. Ok, flowchart se bann symbols. Use symbol to represent program instruction. Instruction, the set of instructions which are executed several times. Sa loop. Several times, nou apel li loop. Ok. Allows the program to execute a set of instructions instead of another. La, mo panse selection. Allows the program to execute a set of statement instead of another. La, nou pe gagn ti difikilte la. Allows program to execute a set of statement instead of another. Ok. Selection. Mo panse isi selection. Mo panse selection. Atann, nou gete si bizin korize selection. Kot pli fasil la, nou fer avan la, hein. Ok, ale. Mintnan, nou recheke ankor enn kout. It is used to control the flow by which instructions are executed. Construct, mo panse. Si nou pena construct, ki... Programming, hein? It is used to control the flow. Ouais, programming, mo panse. Ok, programming, ouais. Ale, nou get enn kout si ena better word than this. Misie osi. Atann, mo pou cheke la. Donn mwa enn minit ar zot. Seki mo pa tro sir, mo pou dir zot la. Seki sir la, se bann seki sir la, mo kone lakel sir. Atann, nou va reverifie dan so liv ki linn dir nou la. Ok? Bon, seki sir ladan, se a set of instructions which allows the computer to do a specific task is a program. Sa sir. E flowchart, sa sir. E instruction several times, sa loop sir. Korek? Nou pe esey gete seki nou pa sir la. A program allows program to execute a statement instead of another selection. Another statement. Instead of. Sennla mo pe gagn dout la. Sa mo panse li kapav met enn lot zafer la. Mo trouv enn lot mo pli bon ki li. Ok, se sa. Allows program to execute a set of statement instead of another statement. Mo pe trouv sa kouma dir ti pou al pli bon. Instead of another statement. Instead of another statement. Mo pe trouv sa kouma dir ti pou al pli bon. Atann, nou regete. Allows program to execute a set of statement instead of another statement. Allows the program to execute. Apre another, ena pwin la, lerla ou met repons la. Ale, nou sey chek li la, enn kout. Page 193, misie. Ale, nou gete dan liv la, paz 193. Paz 193, ena li. Paz 193, enn minit. 193. Non, kote li. In programming, we use selection statement to do comparison. Python. La, ki finn dir mwa la, paz 193 ki ena? Ok, enn minit la, hein. Vwala, nou record li. E mo panse tou zelev pe trouve la. Ok, these are the results ki nou donn zot, hein. Me apre discussion, nou discuss, me ladan ki mo pou dir zot, enn de zafer ki fer mwa donn zot sa bann repons la, mo dir zot, a set of instruction, to do a specific task, sa program 100 lor 100. Line of code, nou apel li statement. Ok, used to control the flow of instruction are executed. Construct, me selman isi la, mo enn tipe question mark. To kone, ena ankor bann swa nou ti kapav mete. E execute a statement instead of another one. Sa se selection, sir. E several times loop, sir. Symbol, flowchart, sir. Korek? Vwala kouma nou ariv nou bann repons. Mintnan, nou retourn avek nou. Ah, zot tou dakor la depi la? Mo kapav kontigne? Wi. Ale, wi. La, nou dakor, nou fer enn discussion, kot nou bizin diskite, e parski ti ena enn de bann ti konfizion la. Mintnan, nou retourn avek nou liv. Dan nou liv, mintnan, nou ariv sa devwar la, la, nou bizin korize vit, vit la. La. Donk, sa nou arive. Ale, la, li bon la, kestion nimero 2. Ale, kestion nimero 2, nou pou travay sa la ansam. E si mo kapav zoom enn tigit, wi, kapav zoom enn tigit. Korek, ale. Nou avoy sa dan Paint. Ale, bann zanfan pou dir la. Korek? Bon, la, wi, ena start ki nou pa mete. Input the year. Korek la? Bon, zot tou kone la, wi, ena start dan zot sa, zot. Ayo, pa dir mwa inn fini la. Nou bizin re-rantre la, nou kapav re-rantre. Arish inn koupe, non? Espere tou bann zanfan pe rantre. Ale, nou pou koriz sa la, admit tou bann zelev. Bon, seki bon zordi, mo kapav dir boukou zelev inn vinn programer, zot kone kouma ekrir enn program, sirtou lor Python zot pe ekrir. Ena boukou zelev dan liniversite pe ekrir bann program lor Python, e zot, zot kapav dir zot konn programer, zot konn programming, zot pe programer lor Python. Ok, mo fier de sa ki boukou zelev la, zot dan Form 3 e zot bann bon programer pou Python. Ok, sa enn gran zafer, mo pou dir zot. Si zot dir zot bann kamarad ki dan Form 5 oubien HSC oubien liniversite, si bann la pe fer computer science dan liniversite, ou dir bann la ou pe fer Python, bann la pou dir, "E, top sa, depi la Form 3 ou pe fer Python." Ok, sa mo bien satisfe e laplipar zelev inn resi avoy mwa zot travay, top. Mintnan, ena 10 zelev inn rantre, nou kontigne. Ale, start, input year. Ok, nou pe input year. E ki nou bizin input ankor? Ale, right, input current year. Input year. Ok, input year. Input year of birth, sa, non? Ti bizin ekrir input year of birth. E la, input current year. Isi la, mo panse ti bizin, mo pa kone dan flowchart la, bann la pa inn konplet li. Mo panse dan flowchart la, li ti bizin ekrir input year of birth, sa. Eski zot dakor? Se la dat laniverser to bizin input. Lerla, ki nou bizin fer? Ale, nou demann enn zelev kestion aster. Ishad Baxon, ou la mem. Ale, isi mo bizin met enn zafer la, Baxon. Dir mwa ki mo bizin ekrir. Ale, Baxon. Non, ale, Baxon pa la. Lakshita, mo bizin met enn zafer la, ki mo bizin mete, dir mwa. Dan sa flowchart la, enn input sa, dir mwa ki mo pou input. Input year of birth. Isi ki mo pou input? Ale, zot tou inn rantre la. Li pe record. Wi, li pe record. Ale, dir mwa ki mo pou rantre la. Ale, input year of birth. Lerla ki mo pou input isi? Ale, mo dimann, kisannla? Gopal? Wi, misie. Ki nou pou input la, la? Gete, nou pe kalkil enn dimoun so laz. Korek, nou input so dat laniverser la. Apre, ki nou bizin input? Input current year, wi, 2021. Vedir la, 2021, current year. Bien bon. Korek, e ki'nn arive, li pa'nn input. Mo ti bizin select la, cut. Kouma nou fer sa? Pa konpran. Input current year, vwala. Eski li bon la, mo pe kapav explike? Li bon la, input current year. Tou zanfan inn trouve la? Wi. Ale, right. Mintnan, to dat laniverser, Gopal, dir mwa ki lane to'nn ne? 2022. Ale, Gopal ne 2022. Ah, hein, 2022? Gopal, ki lane ou'nn ne? 2007. 2007. Ale. 1968. Ale, 2007, Gopal inn ne. Aster la, current year, ki lane la nou ete? 2021. Li bon la? Ale, 2021 tir 2007. Komie li fer sa? To laz? 12 pa. Ale, 2021 tir sa, li fer 14. Chek enn kout. Ale, aster ki to pou cheke? Eski age 14, 14, eski li pli gran ki 19 an? Non. Non. Non, lerla ki nou bizin output, nou pou swiv sa non la, la. Ki nou bizin output? 14 an pa pli gran ki 19 an, ki nou bizin output? Is a college student. Wi, vedir to gagn drwa ankor res dan kolez. Vwala, li bon la, get enn kout. Bon, nou pa trouv li tro bien, me nou esey agrandi li. Ok, mo espere to konpran la, hein. Korek? Me nou pran ka Anand. Non, sorry, kouma li apele? Kisannla? Ale, nou pran enn ka, enn lot zanfan. Ale, donn mwa enn lot ka. Sa, Gopal so lane, nou pran enn ka, enn lot zanfan. Ale, mo pran mwa, mo la, ale, enn lot zanfan, enn lot zanfan. Ok, nou pran Bahadur. Ale, nou pran Bahadur so laz. Ale, Bahadur. So yer la inn ne. Zot tou mem laz isi la. Ah, zot tou mem laz. Ale, nou pran Bahadur so dat nesans. Meton Bahadur inn ne dan lane 2000. Ok, meton, par exanp, nou imazine, me nou mete Bahadur inn ne dan 2000. La, ki lane li ete? 2021 la. Vedir ki laz Bahadur pou ena? Kisannla kapav dir mwa? 21 an. 21 an. Ah, bien bon. Ale, si Bahadur so laz inn kalkile 21 an, vedir eski Bahadur bizin kontigne al lekol ouswa bizin aret li lekol la? Aret li. Wi, vedir 21 an pli gran ki 19 an. Vwala, vedir 21 an pli gran ki 19 an. Vedir li pa bizin kontigne. Sa enn lexanp nou pe pran, nou pe imazine, wi. Me 21 an, li pli gran ki 19 an. Vedir, eski 21 an pli gran ki 19 an? Yes. Vedir li pou al dan sa direksion la. E dan sa direksion la, li pou ale, ki pou arive? Nou pou output sa mesaz la pou sa zanfan la. Ki nou pou dir, must leave school. Bon, nou imazine, nou fer enn senario pou zot gagn konpran. Ok, li selman enn badinaz, hein. Vedir, age bizin, si pli gran ki 19 an, li pou leave school. Si li mwins ki 19 an, li reste dan lekol. Bon, mo zot fini gagn konpran, mo panse. E sa condition, sa, kouma apel sa condition? Normalman, li dan decision box, sa. E la, ti fini met li. Ale, kestion pou mwa, mo panse, tou zanfan inn konpran kouma fer sa. Nou retourn avek nou kestion, ti bizin pran sa, plas li la. Mo panse tou zelev inn kapav fer sa. Mintnan la, dan sa flowchart la, enn zafer interesan la. Isi, nou pou poz kestion la, hein, mo panse, ena inpe zelev pe swiv. De zelev inn fini sove la, hein. Kisannla inn sove la, mo fini gete la. Kisannla inn sove la? Ale, taler nou pou get li la, nou fini kone la. Ale, dan sa flowchart la, nou ena pou ranpli li. Complete the flowchart lao. Nou avoy sa dan Paint. Vwala, nou sey travay li la. Ale, dir mwa ki mo mete premie zafer. Nou dekoup sa. Ki nou pou dekoupe? Date of birth. Hein? Non, ki ti bizin input avan? Date of birth, non? Sa se date of birth. Ale, nou input date of birth lane 2000. And complete the following trace table for the following date of birth. Bon, si so date of birth lane 2000, so current year, nou bizin pran current year la, azordi, zordi, ki lane nou ete? 2021. Ok, eski so laz, nou ti bizin kalkil so laz, non? Si nou ti kapav met enn kolonn ladan, nou ti pou apel sa age, meton. Meton nou met sa kolonn la apel age. Ale, si enn zanfan inn ne dan 2021, so laz ki pou vini? Li fer 21 an la, non? Li bon la? Parski current, wi, current year, nou dizon nou pran li, dan sa ka la, nou pran current year 2021. Ok, 2021. Vedir, date of birth, 2000, 2021 tir 2000, li fer 21 an. E setadir... Se pa pli fasil ou kalkil lane 19 an la, lerla, sa ki pli tigit ou finn kone? Non, me li dir, atann, met bann laz la, enn par enn la. Setadir 21 an, retir 21, so age 21, eski 21 pli gran ki 19? Wi. Si li pli gran ki 19, ki li pou dir la? Si li pli gran ki 19 an, ki li pou output? Get dan liv la. Leave school. Wi, li pou leave school. Ok, must leave school. Korek, vwala. Si nou ti kapav met sa laba, kouma nou pou met sa laba? Leave school. Mo panse, mo pa kone kouma met sa, mo bizin tipe la, leave. Ok, mo pe kapav ekrir li bien, mo panse leave school. Tou zanfan konpran la, hein? Mo pe kapav ekrir li bien, zot pou kone. Ale, deziem aster, ki nou pran? Sa deziem lane la. 19 sa. Ki li pou arive li? Ki laz li pou ena? Li dir mwa bien. Zot bizin ranpli li koumsa. Sakenn so laz, zot bizin kalkile. Ale. So, sa omilie la, pa sipoze met yes swa no, ha? Wi, wi, to ena rezon. Sa nou efas li. Ok. E dan sa ka la, li pou yes, non? Parski 21 an, pli gran ki, 21 pli gran ki 19, li met yes. E si li yes, si to le, nou ti kapav vinn la. Must leave school. Kouma nou kapav kopie sa? Nou kapav fer enn screenshot la. Kouma nou kapav fer sa? Mo ti anvi gagn enn screenshot sa bout la. Leave school. Hein, kapav fer, hein. Copy. Apre, la, eski li kapav paste sa la? Wi, top. Vwala. Ok? Li bon la, zot konpran li la? Ale, deziem. Wi. 1998. Ok, so laz konbien vini? 1998, 2021, se 1998, konbien li fer? Li fer konbien lane? Konbien li fer? 23, 23. 23 an. Ki nou pou mete la? Yes. Korek, li pli gran. Ale, output la parey la, hein. Output la parey. Lot la, sa la, 2005. Konbien li fer? 16 an. 16 an. Kalkil bien, mo pa'nn kalkile, mwa. Ale, 16 an. 16 an pli gran ki 19, sa? No. Pa pli gran ki 19, non? E si li pa pli gran ki 19, ki li bizin ekrir la? Vwala. Li bizin ekrir sa. Bon, mintnan, output la bizin zis sa, hein. Mo fer enn erer la. Output la ti bizin zis sa. Enn minit la, mo panse output la isi, dan sa ka la, to bizin met zis. Ayo, kouma mo kapav fer sa? Kouma mo kapav kopie sa? Mo kapav kopie sa la. Bon, 100%, mo kapav kopie la. La. Isi la, ena enn erer la. To bizin tir sa output la. Output la, li pa bizin paret koumsa la. Bizin tir. Inverted comma la osi, bizin tire. Korek? Ay la. Ok, vwala. E la, to bizin dekoup sa, remet li anba la. Copy, e nou paste la. Ok, mo kapav explike la, hein? Korek la, pa mal. Ale, sannla ki lane, konbien lane li pou vini, sannla? 11 an. 13 an. E si 13 an, li touzour... Non, misie, 11 an. Konbien? 11. 11 an. Ok, si li ena 11 an, lerla li pou no la. E lerla, isi, bizin dekoupe, li pou bizin still school. Ok, mo sey ede la, hein. Vwala, nou konplet li. Korek la? Nou resi konplet li, mo panse nou kapav koriz sa repons la. Nou preske ariv ler la, ki ler la? 53, ok. Vwala, nou ariv ler, preske. Nou fini koriz sa, nou fini koriz sa. Write Python statement for the flowchart. Ah, sa, so flowchart, sa flowchart la, nou bizin fer so Python. Korek, mo espere zot kapav fer. Mo krwar zot ti fer la, ena zelev inn fer sa. Ok, zot kapav ekrir so kod, zot avoy mwa. Ekrir li an Python, fer li marse. E sirtou kouma Jawair inn fer so program, mo ti pou get sa, ti zoli. Ok. Vwala, nou pe arete laklas la, me mo panse dan Python zot kapav fer li, parey kouma Roshi ti fer, le program swa Jawair ti fer, li pou inpe koumsa dan lezord, koumsa. Ok, nou get enn kout, par exanp, nou kapav get enn zelev so program kouma ti ete. Li pou inpe dan lezord koumsa. Vwala. Vwala, get la, sa program la, li pou inpe koumsa. If. Vwala, me pou ena enn kalkilasion avan, lao. Korek? Ale zanfan, mo pou aret sa video la, la, parski nou koze. E devwar ki mo pe donn zot dan sa lot liv la, la, hein. Mo avoy zot enn download la, mo panse tou zelev inn gagn li. Mo pou fer inpe devwar ladan. Vwala, mo montre zot, mo fini avoy zot dan enn minit. Wi, mo avoy zot sa. Sapit 8 la. Get sa devwar la, mo avoy zot sa, zot lir li. Enn zoli notes, sinbol, sa la mo avoye, get la sa bann sinbol la, nou pou get sa, nou pou koriz sa dan prosenn klas. Vwala, vwala. Sapit 9, ki mo avoye. Wi, me sapit 9 la, nou fer li aster, nou fer sapit 8, par erer, mo avoy zot sa. Sapit 8 avan. Vwala, li finn explik tou sa la. E so bann devwar, nou pou koumans korize la. Tou sa la, zot lir, ena bann devwar, ena bann multiple choice, sa nou pou koriz avan, semenn prosenn. Donk la, mo fini dir semenn prosenn ki nou fer. Vwala. Vwala, sa bann devwar la, nou pou korize. Li inpe difisil, me zot bizin seye. Korek? Li challenging. Korek? Ena bann devwar, nou pou seye sa bann devwar la. E anmemtan, fini record la. E la, zelev, si pa gagn li, zot bizin travay lor sa recording la. E mo bien satisfe zot travay, laplipar zelev inn fer enn zoli travay, exelan. Me mo kapav dir mo fier de zot, zot kapav vinn, zot vinn programer aster. Zot vinn program dan Python, zot bann program ti tre, tre parfe. Zot inn eseye, ok. Vwala, ena bann kestion. Kapav nou fer tou ladan, nou gete konbien nou kapav fer. E lerla, enn parti nou pou kit pou revizion. Korek? Vwala, kapav nou fer inpe flowchart, inpe bann devwar koumsa. Korek? Ena boukou devwar, me nou pa pou gagn letan fer tou. Zot fer enn parti ladan. Be, 10 premie nimero, kiksoz. Ok? Mintnan, mo aret mo recording la.